그래 하도 동네나고 그러니까 정 바이게 콕사 콕소 되게 배딱하고 doktor 코라스라고 그리 그렇게 정 팔팔이 말마다 팔이 정 막한 거 콕자 팔로 그리 풀어가 정 ସମ야 어숙배 숙부름 많아요 무사포나 바기 무슨 말마다 막 팔어 그러니까 정 마서마야 하가 따부 석자 콕장랑 시동고 그러니까 바이게 정 따부 말마다 그리 막 동네니 Salbrum no pun kemawi tonggo sal kethang kethang no salsaya salneya obahike masa maknei obahike khokjagui tongo bo sabo yak rekha abo dati no manjakna engtheng nei gamini lukoro sai khanarka obahai koktumau saimaka Khowai Ten goriya kami Amchaio ni obahai salbrum pati ui tongo tam kok saka khanainai di pun 11 ta tongma bisingo mangni kemaka puma masa tai masa pun ungko pun jema baca korma pun habis itu gana pun emne je pun kemamani jotun pun kaham mang kemau naike pun jeri mani abu bagi da naike pai jeri mani abu ini ani ni sono ni no ani sono emne bo jaga man kha pun malia malia ni kusung thanga pun khatamu punjuk ta punjuwa punjuk korma pun ana pun phala thanga ingai 4000 rok thango je pun kemama bisingo ani jotong kodar geneng tabugo bahai tomong saya je khai tongnai rong nang tam kok kesana ni musu ang tabuk lu guroma kok kesana musungo tabuk je kono jaga gemai thangbo thana efer khalenai sung jotono thana efer khai sung jotono no ongko dini je gemajangnai rong no gemajangnai sung sawa sung jotono ekota ngna nangnai sung bahai kele mal matari mansinai ba dini kono buri rong income kore sung mal matari phano sini income khayo jeng samuso khayo sini kunchi kore jeng tabu khai iko joto je gemajak dong jeng tak kun phanchi kore jeng mo ba se joto kisu mal mata ba je omo bo kami klaya bo mo hingga sini di haz ongko Ten goriya para Ten goriya bolokhe bolok hingga podobil na kenini bumukhe ane bumukhe susila susila podobil